Celebrity trend ka tattoo su da wanga in sirte ilo thlilingo Amber Rose hian a chala tattoo chutirin a choi dan chuan a lungai laia chutir ni in ma se in sir hle ni in a soi video en chun zom le mai video tharing mu zel theina sira like le tu subscribe ko melo me sak ve sham do dia Pete Davidson hian a taksa tattoo za chunga nia a in sir hle ni na lang laser mong de na ti re tira amangai po hian hun pai na thlon me ani ati Jessica Alba po hian anunga le angonga tattoo a chutira ma se a in sir de nge tlero laia ka du thlan na siama chuan ka du lo ber ati yelani Megan Fox po hian abana Marilyn Monroe lip tattoo chutirin ma se Marilyn Monroe chanchin lung chiang thlak tak wangin au matinung lo ni turani a tattoo po hi ati re tir ke ni video below en sakowagil lo thu ka se